ddau ynghylch y defaid, mae bryd cynhenid mwyaf poblogaidd a niferus y sioe, y Torddu. Ac yma wrth ochr i fwynhau'r cyfan oll, mae un o hoelion wyth o gymdeithas, Bethan Watkins, o'r borth ger Aberystwyth. Nawr te Bethan, chi oedd un o'r cyntaf i mewn i'r bryd yma mwy na lai. Pam maen nhw dal mor boblogaidd heddiw? Wel, maen nhw'n fryd caled. Chi'n gwybod, sy'n eisiau gormod o ddwysfwydd arno nhw. Ac maen nhw'n dlws ofnadwy, marciau yn hanfodol bwysig i'r bryd. A gallu bod yn sialens ar y degau. Yn rwystredig iawn. O, yn sicr, yn sicr. Ond na, maen nhw'n yn fryd tlws iawn ar y cae. Chi'n sôn am y marciau rhinweddau'r bryd yma, a maen nhw yn unigryw, maen nhw'n rwystredig i gael yn gywir hefyd yn dyn nhw. Beth yw'r marciau chi'n chwilio amdano? Wel, mae'r pen, marciau fel mochyn diar yn de, badger faced. Wedyn mae'r di yn dod o dan yr trwyn, a lawr y frest, i'r bol, a lan wedyn y britchin a lawr y gwmffon. A wedyn marciau tan ar y coesau hefyd. Maen nhw'n ymrywio, y gwlaniad yn ymrywio o fod yn reit ole, yn reit wyn, i fod yn reit gochlyd. A mae hwnnw'n dangos i caledrwydd nhw. A mae'r marciau, chwod yr enw, mae'n Torddu yw'r enw, byddech chi'n meddwl, mae dafod ddi nhw wedyn, yn dyfe? Ond y tor yw'r bola, yn dyfe? Yw'r bola, ie. So'r Torddu iawn, mae'n dechrau'r torwen sydd â bola gwyn. Yn sicr, ie. O, mae'n braf i gael bod nôl yma. Chi'n cytuno? O, yn sicr, ydy. Mae 2 flynedd heb sioe wedi bod yn amser hir. A mae'n bleser i gweld cynifer allan mae heb ore yma. A ni'n gweld nawr y beiriad, Mr Malcolm Evans o Gaerfyrddin. A mae'n dipyn o gymeriad ydw o fewn y bryd. A fe yw'r beiriad swyddogol fan hyn heddiw. Yndi, fi'n credu bydd fe tipyn o waith i wneud. Malcolm yn cyn-gadeirydd y gymdeithas. A fi'n siŵr bod e'n mynd i mwynhau i ddwrnod yma. A mae wedi gwisgo'n smart, wedi cael siwt newydd ar gyfer y swydd. Yn sicr, mae fe'n edrych yn very dapper fel wedon nhw. Fi'n credu o'n i siarad nhw'n gynharach a fi'n credu bod i sawl siop yn chwilio am siwt ar gyfer yr achlysur. A war y teg, mae hwnna'n dangos faint o'n rydel mae'n gweld a teimlo'r swydd yn dweud. Wel, mae beirniadu y sioe frenhinol yn anrhydedd yn ei hunan. Dwi'n mynd dim gwell na hyn. Chi'n gwybod? A Malcolm, yn hen law yn dweud ar fod yn y cylch yn cystadlu hynna. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano? O, yndi, yndi. Yndi, a gobeithio geith o'i blesio. A beth oedd e'n gweud wrthon ni oedd e'n chwilio amdano? Oedd rhywbeth oedd yn ei ddal i lygad cyn gyntaf oedd e'n camu mewn i'r cylch? Ie, mae hynna'n ddigon gwir. Os oes rhywbeth yn dal eich llygad chi amser mae'n cerdded fewn i'r cylch, os nag oes na rhyw nam arni amser chi'n archwilio fe, mae fe'n stico efo chi. Wel, ar y nod yna, fe gawn ni weld beth fydd Malcolm yn dewis nes mlaen yn osbarth yr hen Hwrdd Torddu. Dech nôl mewn ychydig i weld pwy fydd yn derbyn cerdyn coch cyntaf Cylch y Defaid yn sioe frenhinol 2022. Yma yn Cylch y Defaid, mae cystadleuaeth Torddu ar hyn o bryd, yr hen Hwrdd. A dwi'n meddwl, Bethan, bod Malcolm yn agos iawn at wneud i benderfyniad erbyn hyn. Wel, mae'n edrych yn debyg, yndi. A fi'n credu, mae yna wen fawr ar eich wyneb chi am reswm arbennig iawn. Chi'n abod yr un sy'n y safle cyntaf ar hyn o bryd yn dda iawn. Odw, Sioe Jeffries yw enw fe, mae fe'n wyr un chwar, a fydde'n had yn hyn dy cudd o fe. A dyna ni, cadarnhad ar y cynlyniad, carden coch cyntaf y sioe. Carden coch, haeddiannol hefyd. A chi'n hoff iawn o'r hwrdd yma? Odw, mae fe'n hwr caled. A mae fe'n apelio at ei. A Sioe wedi cael ei eni a chotwen ar ei gefen? Odi, ers yn grwt bach ifanc, rhyw 2-4 oed bydde fe a cotwen rownd y cylch efo ifangi, efo'n hwar. Ac yn mwynhau. Odi, mae fe'n dyfed. Gwych, diolch yn fawr iawn i chi Bethan. A fe ni gael chat sydyn iawn yn Robert Jones o Landybia yn ennill y trydydd safle, Aaron Hemmings yn ennill yr ail safle o Lanfynydd, a wedyn Sioe Jeffries yn ennill y garden coch. Llawgwch mowr i ti. Diolch yn fawr, diolch. Ti'n hen law ar ennill fan hyn yn y siow. Sut ti'n neud e hyn? Just digon o practice, really, fi'n credu, ie. Just cael y right breeding a rhoi bwyd iawn i nhw. A
A dwi'n iawn i ddweud, illus ti cwpon y frenhines yma, ti a 5 mlynedd yn ôl? 2015, efo hen dafod Torwen. So, dyma oedd, tro diwetha wnaethon ni ennill lan fan hyn, y champion anyway. So, Lot y ti ymlaen heddi? Os, mae wedi 8 o nhw lan ma. So, a mae Torwen yn dechrau 3 o gloch hefyd. Ti'n chwysu barod? Pob lwc i ti! Diolch.